Eski hani bahar aylarında burası acayip su var ama zaman biraz geçti mi kuruyor işte. Geç aylarda bir hortum falan kalıyor. Çok küçük. Hayvanlar girmesin diye buraya kapatıyoruz. Buraya hortum çektik. Şuraya bir depo yaptılar sağ olsunlar. İşte bu seviyelere falan doluydu. Biz hepsini kazdık. Taştı bilmem nedir. Hiltilerle falan kırdık. Maşallah su iyi ama nasıl? Yer mi alsın? Ne kolay mı? Gel. Köylüler buzdolabı yerine kullanıyor. Getirip peynirlerine koyuyorlar. Çünkü buranın havası çok değişik, çok soğuk. Allah'ın ismi yazılı şekilde duruyor. Allah'ın ismidir, Allah'ın kudretidir. Çünkü burası el yapımı değil, Allah yapımıdır. Bu seviyelere kadar doluydu biz açtığımızda burası. Cama kariye gibi. Buranın değişik bir özelliği var. Burası çok soğuk olduğu için köylüler buzdolabı yerine kullanıyor. Peynirlerini falan buraya getiriyorlar bozulmasın diye. Gördüğünüz gibi. Peynir. Gördüğünüz gibi buranın değişik bir özelliği var bu tünelin. İçinde su var ve fazla soğuk olduğu için köylüler peynirleri bozulmasın diye buzdolabı yerine de kullanıyorlar. Getirip buraya koyuyorlar. Gördüğünüz gibi bu da köylülerin peyniri. Abi şimdi dışarıda pişmiş o. Böyle Erkan var ya. Milo. Ha? Şemdinli Yeşilova'dayız, Gökçetaş mezrasında. Kazmadık yer kalmadı, her yeri denedik. Allah işte bizi buraya yönlendirdi. Gördüğünüz gibi yaklaşık 20 metre falan kazdık. Tünele denk geldik. Tünel tahminen ölçmedik ama gidiş gelişimize hesaplarsak 3 kilometre falan gidip gelmişizdir. Yani sadece gidiş 3 kilometredir. Burası batıda bir yerde olsaydı, turizme açılsaydı çok güzel olurdu ama köyde olduğu için öyle bir imkan yok. Şimdi biz köyün suyunu buradan temin ediyoruz ama su da 1-2 ay sonra hemen hemen kuruma eşiğine geliyor. Burası kapalıydı, komple kapalıydı. Kepçeyle açtık, tünele denk geldik. Gördüğünüz gibi bu kaya şu şekil kapalıydı. Burayı kırdık, içeri girdik. İçeride
suyu bulduk. Su şimdi çok az. Bir iki ay sonra yine kuruma eşiğine gelir. Ama bahar aylarında bir insan buraya giremez. Çünkü bu suyun seviyesi çok fazla yükseliyor. Burayı yeni keşfettik zaten. Yeni keşfettik. Eski değil. Eski desek yalan olur. Çok yenidir. Biz burayı köylüler buzdolabı yerine de kullanıyor. İçeri girdik, gördük zaten. Köylüler yazın peynirini buzdolabı yerine buraya bırakıyorlar. 500 metre falan elektrik çektik. Bunları elektrikli hilti ile kırdık içeri. O mesafeyi kat ettik. Ama baktık ki 500 metreden sonra hani bunu kendi imkanlarımızla yaptık. Allah'ın işte ne kadar kudreti olduğunu gösterir. Kendi ismi, kendi Allah'ın iradesiyle oluşmuş. Oraya biz hiç kimse ellemedik. Onu bir gün böyle içeri girerken imam geldi, imam okudu. Yoksa bizim okuma yazmamız olmadığı için öyle kolay keşfetmedik orayı.